Moramo se prestati ovako sastajati. Mama je posumnjala. Ante, šala. Ovako, ako mi prebacimo naša primanja na FlexiFit tekući račun... Stop, idemo nazad. Može. Pazi da se ne štipneš. Ostaćeš bez prsta. Znaš koliko ima ovdje? Unika dodatno zdravstveno osiguranje. Može. Može. Ček. Meni to nije duhovito. Ding. Piti ginko forte. Ja tebe nisam vrijeđao. Ding. Aha. Ne, ona jednostavno ima taj poremećaj, ja je vodim kod doktora, ali... Nema pomoći. Ding. Dobro. Ding. Cing, šta sad to znači? Igramo asocijaciju, uvijek često igramo. Ovako, ona nju lovi asocijacija i onda mora se asocirati. To je taj neki poremećaj biciklizijada. Biciklizam. Tako je, biciklizam. U snu isto kotrlja noge ovako gore. Ona je divna. Ja sam potpisao. Kad će pare? Može.